Am 3. Dezember 1979 beschloss der Bundesrat, auf die Eigenentwicklung eines neuen Kampfpanzers wegen der zu hohen Entwicklungs- und Beschaffungskosten zu verzichten. Verschiedene ausländische Panzer wurden auf eine Lizenzproduktion hin geprüft. In die engere Auswahl fielen der englische Challenger, der israelische Merkava, der amerikanische M1 Abrams und der deutsche Leopard 2. Nach einem ausführlichen Vergleich zwischen dem M1 Abrams und dem Leopard 2 fiel der Entscheid aus militärischen, technischen und wirtschaftlichen Gründen im März 1981 zugunsten des deutschen Kampfpanzers Leopard 2 aus. Am 19. März 1993 übergab die Schweizer Industrie den letzten von 380 Panzer 87 Leopard termin- und kostenkonform dem eidgenössischen Militärdepartement. Technische Daten des Panzer 87 Leopard. Besatzung 4 Mann. Gewicht 56,5 Tonnen. Abmessung 2,46 Meter hoch, 3,7 Meter breit, 8,5 Meter lang. Bewaffnung 120 mm Glattrohrkanone, 2 7,5 mm Maschinengewehre, 16 Nebelwerfer. Munition 120 mm, 42 Schuss. Motorleistung 1500 PS. Aktionsradius ca. 340 km. Höchstgeschwindigkeit ca. 70 Stundenkilometer. Die Grundausbildung der Leo-Soldaten findet in der in Thun stationierten Panzertruppen-Rekrutenschule 22 statt. Während den ersten Wochen erfolgt die Ausbildung mit Schwergewicht auf Dienstbetrieb, theoretische militärische Kenntnisse, Grundausbildung an Waffen und Geräten, Sturmgewehrschießen und Körpertraining. Anschließend werden die Panzerrichter und Fahrer gezielt auf ihre zukünftige Aufgabe vorbereitet. In dieser Phase werden fachtechnische theoretische Kenntnisse vermittelt, vorbereitende Übungen für die Schieß- und Gefechtsausbildung absolviert, Arbeiten im Bereich des Fahrzeugunterhalts eingeübt sowie die Panzerfahrschulen durchgeführt. Im Weiteren werden Manöver in Panzerverbänden ausgebildet, wie zum Beispiel der Bezug eines Bereitschaftsraumes. Diese Übungen erfolgen zu Beginn jedoch meist mit Pneufahrzeugen. Als nächste Phase folgt die Schießausbildung, für welche die Schule in der Regel auf den Schießplatz Hinterrhein verlegt wird. Dieser liegt am Fuße des San Bernardino-Passes und bietet den Truppen ideale Möglichkeiten, um sich im Vollkaliberschießen zu üben. Der letzte wesentliche Teil der Rekrutenschule besteht schließlich aus der Gefechtsausbildung, die auf dem Waffenplatz Bühr in der Aschua durchgeführt wird. In dieser Phase wird die äußerst anspruchsvolle und umfangreiche Schulung der Leopard-Besatzung abgerundet. Alle Vorgesetzten, die in einer Rekrutenschule ihren militärischen Grad abverdienen, erfüllen ihre Funktion zum ersten Mal, wie auch die Rekruten. An der Spitze einer Kompanie und somit für alle Belange des Dienstbetriebes verantwortlich steht der Einheitskommandant. Er bekleidet zu diesem Zeitpunkt in der Regel den Grad eines Oberleutnants und wird beim Erreichen eines bestimmten Dienstalters zum Hauptmann befördert.
Der Zugführer, im Grad eines Leutnants, führt in seinem Zug zusammen mit den ihm unterstellten Unteroffizieren die fachliche und gefechtstechnische Ausbildung durch. Der Korporal spielt eine zentrale Rolle, da er als Panzerkommandant seine Besatzung ausbildet und dabei mit den Rekruten stets in direktem Kontakt steht. Wichtige Funktionen hinter den Kulissen der Kompanie obliegen dem Feldwaibel, dem Furier und der Küchenmannschaft, die für einen reibungslosen Ablauf des Dienstbetriebes sorgen. Die dabei zu erfüllenden Aufgaben sind die Organisation des gesamten Materials inklusive dessen Pflege, die Buchhaltung, die Administration, der Postdienst, die Unterkunft und die Versorgung mit Nahrungsmitteln. Die eigentlichen militärischen Lehrer in einer Schule sind die Instruktoren, die ihre Funktion hauptberuflich erfüllen. Die höheren Unteroffiziere planen und realisieren den Unterricht als Experten und Praktiker im gesamten Panzerfachbereich. Der Instruktionsoffizier unterrichtet das Milizkader in führungstechnischen und militärischen Belangen und greift in Ausnahmefällen korrigierend in die Kompanieführung ein. Wegen der hohen technischen Komplexität moderner Kampfpanzer ist die Ausbildung der Besatzungen über die Zeit sehr anspruchsvoll geworden. Die folgenden Auflagen bilden den Rahmen für das Konzept, welches hinter den Ausbildungsanlagen für Panzer auf dem Waffenplatz Thun steht. Die Instruktion am echten Panzer ist mit erheblichen Kosten verbunden, welche sich zur Hauptsache aus dem Verschleiß, den Munitions- und Betriebsstoffkosten sowie aus der Benutzung der Übungsplätze inklusive der damit verbundenen Transporte ergeben. Entscheidende Rahmenbedingungen sind zudem die kurzen Dienstzeiten im Schweizer Militär, die beschränkte Auswahl von Panzerübungsplätzen sowie der geringe Stand an Instruktoren. Mit den genannten Problemen konfrontiert, gewinnen Simulatoren zunehmend an Bedeutung. Die in Thun zur Verfügung stehenden Ausbildungsmittel entsprechen weltweit dem höchsten Stand und ermöglichen bereits in einer frühen Phase einen hohen Ausbildungsstand zu erreichen. Die Anlagen dienen der zusammenhängenden Veranschaulichung der Materie und der Standardisierung der Lernvorgänge. Zudem erleichtern diese eine gute Ausbildungskontrolle, steigern das Lerninteresse und erlauben das Tempo der Wissensvermittlung individuell anzupassen.
In der Schweiz existieren seit Gültigkeit des Armeeleitbildes 95 5 als bewegliche Kampfverbände konzipierte Panzerbrigaden. Für deren Versorgung und Unterhalt stehen den Panzerbrigaden speziell dazu ausgebildete und ausgerüstete Verbände zur Seite. So zum Beispiel Reparatur-, Versorgungs-, Sanitäts- oder Übermittlungstruppen.
Le 3 décembre 1979, le Conseil fédéral renonça à l'idée de développer son propre char d'assaut, les frais de conception et d'acquisition étant trop élevés. Parmi les différents chars étrangers mis à l'étude pour une fabrication sous licence, furent retenus le Challenger anglais, le Merkava israélien, le ME Abrahams américain et le Léopard 2 allemand. En 1981, après une comparaison minutieuse du ME Abrahams et du Léopard 2, le choix se porta pour des raisons militaires, techniques et économiques sur le char de combat allemand Léopard 2. Le 19 mars 1993, l'industrie suisse livra au département militaire fédéral les derniers des 380 chars commandés, et ceci en respectant les délais et le budget escomptés. Données techniques du char 87 Léopard. Équipage 4 hommes. Poids 56,5 tonnes. Dimension. Hauteur 2,46 mètres. Largeur 3,7 mètres. Longueur 8,5 mètres. Armement. Canon de 120 mm à tube lisse. 2 mitraillettes 7,5 mm. 16 lance-pots fumigènes. Munitions 120 mm. 42 coups. Puissance 1500 chevaux. Autonomie environ 340 km. Vitesse maximale 70 km/h. La formation de base des soldats de char se déroule à l'école de recrues 22 basée à Thun. Les premières semaines de formation sont consacrées à l'instruction de la marche de service, à l'instruction de base aux armes et au matériel, ainsi qu'au tir au fusil et à l'entraînement physique. Les pilotes ou pointeurs suivent alors une formation qui les prépare sur leurs futures fonctions. Ceci à l'aide des exercices au combat préparatoire. On apprend aux équipages la conduite du char au terrain et au trafic public. Par la suite, ils seront instruits sur les manœuvres en formation, comme par exemple la prise d'un secteur d'attente. Ces exercices sont au début le plus souvent effectués avec des véhicules à pneus. La prochaine phase de l'instruction est la formation au tir au 12 cm. Ces exercices se déroulent en grande majorité sur la place de tir de Hinterrhein, au pied du passage du Saint-Bernard. Elle offre en effet les conditions idéales à l'exercice des troupes. C'est alors par l'exercice au combat sur la place d'armes de Bure que se déroulera la dernière partie de l'école de recrues. Ainsi se termine la volumineuse et ambitieuse formation d'un équipage de chars Léopard. C'est à l'école de recrues que pour la première fois chacun occupera son poste, de recrue ou de supérieur. À la tête de la hiérarchie d'une compagnie se trouve le commandant de compagnie. À ce stade, il porte normalement les galons d'un premier lieutenant. Et c'est seulement avec une certaine ancienneté qu'il obtiendra le grade de capitaine. Avec l'aide de ses sous-officiers, le lieutenant, chef de section,
enseigne à ses recrues les techniques de combat ainsi que la technique du métier. Le caporal joue un rôle central dans la formation des recrues. En effet, en tant que commandant de char, il est responsable de tous les membres de son équipage. Derrière les coulisses, d'autres importantes fonctions, telles que le sergent-major, le fourrier ou l'équipage de cuisine, s'occupent du bon déroulement de la marche de service interne. Leurs tâches les plus importantes sont l'organisation et l'entretien du matériel, la comptabilité, l'administration, le courrier, ainsi que l'organisation du logement et le ravitaillement de la troupe. Les seuls militaires professionnels présents sont les instructeurs, les adjudants en tant qu'experts et praticiens dans le domaine des chars organisent et planifient les cours. L'officier instructeur instruit la milice sur les techniques de commandement militaire et a le droit d'intervenir dans des cas exceptionnels dans la direction de la compagnie. À cause de la complexité technique des chars de combat modernes, la formation des équipages est devenue avec le temps très complexe et exigeante. Dès la conception du centre d'instruction situé à Thun, certaines contraintes ont dû être prises en compte. Les frais d'instruction sur le char réel sont assez élevés. Ils se composent de la dégradation du matériel, les coûts de munitions et de carburant, ainsi que le transport du matériel et des hommes vers les zones d'exercice. Mais aussi la courte durée des périodes de service, le nombre des instructeurs à disposition et les places d'exercice conditionnent la planification de l'école. Pour toutes ces raisons, la place d'armes de Thun s'est équipée des simulateurs les plus modernes permettant aux équipages d'atteindre en peu de temps un très haut niveau de formation. Cet équipement permet d'expliquer très clairement l'interdépendance et la dynamique des mécanismes d'un char, de contrôler et d'uniformiser la formation en réglant individuellement le temps d'apprentissage.
Depuis l'entrée en rigueur du concept armée 95, il existe en Suisse 5 brigades de chars conçues comme force mobile. À ces 5 brigades s'ajoutent de nombreuses troupes d'assistance telles que les troupes sanitaires, les troupes de mécaniciens, de télécommunications ou de ravitaillement.